Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тыр-пул чирӗсем йышланнӑ. Ҫакна специалистсем вӑрлӑха хӗлле хатӗрленипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кадетсен йышӗ хушӑнчӗ. Шупашкарти 31-мӗш шкулти айӑплава пурнӑҫлакансен хӳттипе ӗҫлӗ. Кӑҫал вирус чирӗсем шала кайнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫакна тухтӑрсем ҫанталӑк ӑшӑ пулнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Професси пӗрлӗхӗсен тӗп тӗллевӗ – ӗҫлекен ҫынсене пулӑшасси, вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси. Чӑваш Енре тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансен 16 канашӗ ӗҫлет. Вӗсем 100 000 ытла ҫынна пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Професси пӗрлӗхӗсен регионти ертӳлӗхӗпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Професси пӗрлӗхӗсене никама та ирӗксӗрлесе кӗртмеҫҫӗ. Профсоюз ретӗнче тӑракансем вара унӑн усси пысӑк пулнине палӑртаҫҫӗ. Ӗҫри пӑтӑрмахсене татса пама пулӑшни те пӗлтерӗшлӗ, кулленхи пурнӑҫра та пайти пур. Калӑпӑр, кану йӗркелесе е ӗҫлекенсен ачи-пӑчине уяв туса парса савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ професси пӗрлӗхӗсем. Ҫапах та профсоюзӑн чи пысӑк пархатарӗ – ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем тума пулӑшасси. Ҫак тӗллевпе виҫӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ. Пӗр енчен патшалӑх, Чӑваш Ен правительстви. Тепӗр енӗ – ӗҫпе тивӗҫтерекен организацисемпе предприятисем. Виҫҫӗмӗшӗ – Чӑваш Ресовпроф. Виҫӗ енлӗ килӗшӳре ӗҫ вырӑнне йӗркелесси те, ҫынсен сывлӑхне сыхласси те, тивӗҫлӗ шалу та, ытти ыйтусем те пур. Професси пӗрлӗхӗн хастарӗсем ӗҫ йӗркине пӑсакансемпе те кӗрешеҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул 2000 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Олег Николаев тӗрӗслев ӗҫне малалла та типтерлӗ туса пыма сунчӗ. Республика аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӳрес тесен пӗрле тӑрӑшмалла. Тӗп тӗллев вара – ҫынсен тупӑшне ӳстересси. Паянхи тӗлпулура тӗрлӗ тытӑмри ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх, ҫӑлавҫӑсен ӗҫ укҫине хӑпартасси тата ытти те. Олег Николаев вӗсенчен хӑшне-пӗрне ҫывӑх вӑхӑтрах татса пама майсем пуррине каларӗ. Ыттисене те тӑсса ямасӑр тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Павел Ритков. Иртнӗ эрнере Чӑваш Енре 8000 ытла ҫын шӑнса чирленипе тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ. Чирлекенсен йышӗ чакать. Апла пулин те хӑш-пӗр шкулта класӗпех килте лараҫҫӗ. Чиртен мӗнле асӑрханмалла тата ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май вирус чакасса шанма пулать-и? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал хӗл вылянчӑк ҫанталӑк тӑнӑран грипп, ерекен вируслӑ чир республикӑра сарӑлса пырать. Шӑнса пӑсӑлнипе ҫыхӑннӑ вируслӑ инфекци чирӗсем ытларах кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсенче сарӑлаҫҫӗ. Ку ҫулленхи пулӑм. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем ҫине-ҫинех асӑрханмалли мелсене аса илтереҫҫӗ. Грипп е вирус чирӗсемпе чирлес мар тесессӗн вакцинаци тума тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех тата пурне те пурте пӗлекен меслетсем ӗнтӗ вӗсем алӑсене частарах ҫумалла. Ҫавӑн пекех ҫын нумай ҫӳрекен ҫӗрте сахал пулма тӑрӑшмалла. Е чир лекнӗ пулсассӑн вара 2-3 кун килте пулма тӑрӑшмалла. Врач панӑ канашлусемпе усӑ курса сипленме тӑрӑшмалла. Ытти ҫынсене чир сарас мар тесе. Паллах, ҫынна чир ҫакланни тӳрех сисӗнет, анчах та чылай чухне аптракансем сывлӑха упрамасӑр иртсе каять-ха тесе ӗҫе васкаҫҫӗ е сиплеве тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Чире вӑхӑтра сиплеменни вара ӑна шала кайма май парать. Ӑшӑ ҫанталӑкра вирус чирӗсем питӗ вӑйлӑ ӗрчеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вирус чирӗсем вӗсем хӑшӗсем осложнени пама пултараҫҫӗ. Ҫав осложненисенчен самый усалли вӑл ӳпке шыҫни. Ҫавӑнпа та пирӗн отделенинче кӑҫал ӳпке шыҫҫипе чирлекен ҫынсем нумайрах выртаҫҫӗ. Ӑшӑ ҫанталӑк тӑнӑран вируссем тата та ытларах сарӑлаҫҫӗ. Ҫынсем вара ҫӳхерех тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ, шапкӑсемпе тутӑрсене хывма васкаҫҫӗ. Халь чирленӗ хыҫҫӑн халь ҫынсене каласшӑн, шапкӑсӑр ҫанталӑк ӑшӑ тесе чупса ан ҫӳреччӗр ытлах. Температура хӑпарма пуҫлансассӑнах килте лармалла, чупса ҫӳремелле мар ӗҫлепӗр тесе больницӑна е звонить тумалла, ыйтмалла, е скорый чӗнмелле. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Павел Ритков. Ҫуркунне акнӑ вӑрлӑх шӑттӑр тесен ӑна вӑхӑтра тӗрӗслемелле. Фитоэкспертиза чир-чӗрсене тупса палӑртать, витӗмлӗ им-ҫам усӑ курса сыватма пулӑшать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен 49 000 тонна вӑрлӑхӗ хатӗр. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӑрлӑх пахалӑхне ӳстерессипе канашлу иртрӗ. Мӗн акан, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Акмалли вӑрлӑхӗ начар пулсан шӑтмасан та пултарать. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗ ҫулталӑкра 2 хутчен, кӗркунне тата ҫуркунне акмалли тыр-пула тӗрӗслет. Пӗлтӗр ҫуркунне пур 35 000 тонна яхӑн хакланӑ пулсан, паянхи куна 16 000 тонна вӑрлӑх тӗрӗсленӗ. Тӗпрен илсен, ҫурхи тулӑ тата урпа. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн урпа ҫинче ҫав кӑмпа чирӗ ӳснине палӑртас килет. Унтах пирӗн альтернария, септориоз, бактериоз чирӗсем ӳснӗ. Ҫурхи тулӑ ҫинче вара пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак кӑмпа чирӗ 5% яхӑн чакнӑ, бактериоз, септориоз, альтернариоз чирӗсем хӑпарнине палӑртас килет. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсенче вӑрлӑх пахалӑхӗ чакнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кондициллӗ вӑрлӑх хальлӗхе 75%-па танлашать. Ыттине ҫуракиччен хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал вӑрлӑхра ҫум курӑк вӑрри ҫӳп-ҫап нумай иккен. Кондицие ларманни тӗп сӑлтавӗ шӑпах вӑрлӑх таса маррипе ҫыхӑннӑ. Кӗркунне ӑна чылай хуҫалӑхра кӗлетсене алламасӑрах кӗртсе хураҫҫӗ. Ытларах чухне ку ӗҫе хӗлле пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑрлӑх пахалӑх енӗпе эпир ҫак Атӑл тӑрӑхӗнчи федеральный округра эпир юлашкисен шутӗнче. Ытти регионсенче вӑрлӑха кӗркунне хатӗрлесе хума тӑрӑшаҫҫӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Пирӗн ҫак ӗҫе малашне мӗнле калас традицине кӗртсе ярас тетӗп эпӗ. Пӗчӗк хуҫалӑхсенче вӑрлӑх пахалӑхӗ тата пӗчӗкреххине палӑртать Олег Исаев. Паллах, ку пурин те мар. Кондицине ларман вӑрлӑх шӑтманни 1-2%-па танлашать. Вӑрлӑха ӑшӑ ҫанталӑкра тасатни питӗ пӗлтерӗшлӗ. 10 градусран сивӗ пулсан вӑрлӑха тӗкӗнмелле мар. Вӑл аманма пултарать. Вара унӑн шӑтаслӑхӗ пӗтнипе пӗрех. Ҫӗнӗ тырӑ сорчӗсем тухӑҫлӑхпа тата пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Анчах киввисемпе танлаштарсан вӗсем хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен хӑраҫҫӗ. Ҫакӑ та акнӑ вӑрлӑха шӑтма чӑрмантарать. Вӑрлӑх пахалӑхне вӑхӑтра тӗрӗслени вара тыр-пул тухӑҫне ӳстерме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Вулавӑшсемпе музейсенче, пӗлӳ ҫурчӗсенче Геннадий Айхин асӑну кунӗсем иртеҫҫӗ. Аслисемпе ҫамрӑксем халӑх поэчӗн сӑввисене вулаҫҫӗ, пултарулӑхне тишкереҫҫӗ. Наци библиотекинче «Шӑплӑх уҫлӑхӗ» курав уҫӑлчӗ. Унти экспонатсемпе Алексей Зотиков паллашрӗ. Эс пирӗнрен те ҫамрӑкрах чӑваш поэзин чаплӑ ашшӗ. Эс иртнӗ кун, ҫав вӑхӑтрах эс халӑх кӑмӑлӗ малашӗ. Эс пирӗн аслӑ ҫӗнтерӳ, эс пӗтӗм ҫут ҫанталӑк панӑ. Асамлӑ вӑй, тӗлӗнтерӳ, ҫӗршыв хӑйне санра упранӑ. Ҫапла сӑвӑ ҫырнӑ Геннадий Айхи Константин Иванова тав туса. Паян вара Геннадий Айхи ячӗ тӗнчипе янӑрать. Шӑплӑх уҫлӑхӗ куравра Айхи ҫырнӑ хайлавсем, ун пирки ҫырнӑ кӗнекесем, статьясем. Айхин пӗрремӗш сӑввисем «Ялав» журналта 1949 ҫулта пичетленнӗ. Сӑвӑсен пӗрремӗш кӗнеки «Аттесен ячӗпе» ятпа тухнӑ. Вӑл ҫырнӑ хайлавсем 3 том йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тата ытти экспонатсемпе паян Шупашкарти медицина колледжӗн студенчӗсем паллашрӗҫ. Геннадий Николаевич Айхи ҫинчен эпир шкулта та колледжра та вӗренетпӗр, чӑваш литература урокӗсенче. Шкулта эпир унӑн сӑвӑсене те, произведенисене те вуланӑ. Тӗслӗхрен, Василий Теркин Александр Твардовскине эп чӑвашла та, вырӑсла та вуланӑ. Геннадий Айхи чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралнипе эпӗ питӗ мухтанатӑп. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ, пурнӑҫӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Студентсемшӗн Айхи ячӗ ют мар. Апла пулин те поэт пирки халиччен пӗлменнине те илтме пултарчӗҫ. 1962 ҫултанпа Геннадий Айхин сӑввисене ют ҫӗршывсенче пичетлеҫҫӗ. Хайлавӗсене 52 чӗлхепе куҫарнӑ. Геннадий Николаевич ют ҫӗршыври тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Македонири поэзи фестивалӗн «Ылтӑн кӑшӑл» премийӗ, Францири илемлӗ искусствӑпа литература орденӗ, Венгрири культура министерствин Эндре Адин асӑну медалӗ тата ытти те. Асӑну кунӗсем пуш уйӑхӗччен пырӗҫ. Ку куравпа паллашнисӗр пуҫне Ева Лисина пиччӗшӗ Геннадий Айхи пирки ҫырнӑ кӗнекене пахалама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Шупашкарти 31-мӗш шкулти 5-мӗш класра вӗренекенсен халӗ яваплӑх ытларах. Вӗсене кадет йышне илчӗҫ. Ҫак ята илнӗ хыҫҫӑн вӗсен ӗҫ-хӗлӗнче мӗн улшӑнӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫак куна ачасем тӗплӗ хатӗрленнӗ, ҫӗнӗ тум ҫӗлеттернӗ, хӗрачасем ҫӳҫӗсене тирпейлесе шурӑ хӑю ҫыхнӑ. Унтан та ытла кадет яваплӑхне ӑша хывнӑ. Перед лицом своих товарищей торжественно клянемся всегда быть верным своему Отечеству, юноармейскому братству. Клянемся! Ҫак сӑмахсенчен вӗсемшӗн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Ачасен шучӗпе вӗсен малашне лайӑх вӗренмелле, хӑйсене ҫын ҫинче тытма пӗлмелле тата инкеке лекнисене е вӑйсӑррисене пулӑшмалла. Вӗрентӳ программи вӗсемшӗн йывӑртарах пулӗ. Право тата общество пӗлӗвӗ енӗпе уроксем хушӑнӗҫ. Аслӑ класри кадетсен ӑсталӑхне курса вара ачасем 4-5 ҫултан хӑйсем мӗнле пулассине куҫ умне кӑларса тӑратма пултарчӗҫ. Кадетсем. Ҫынсемшӗн яваплӑ кун ку. Удостоверени илнӗ вӑхӑтра кашниех пӑлханать. Чи ҫывӑх ҫынсем юнашар пулни тӗрӗс ҫул суйласа илнине ҫирӗплетет. Павловсем акӑ ывӑлне хавхалантарма ҫемйипех килнӗ. Ку куна эпир хатӗрлентӗмӗр, кӗтрӗмӗр. Эпир пӗрле ларса калаҫрӑмӑр, ачанран ыйтрӑмӑр. Мӗнле пысӑк ответственность пулать вӑл хӑй ҫине илет. Ӑнлантартӑмӑр ӑна. Пӗрре те ӳкӗнместпӗр ачана ҫавӑнта панӑшӑн. Шупашкарта паян кадет шкулӗсӗр пуҫне вӑтам шкулсенче 50 кадет класӗ ӗҫлет. Анчах 31-мӗш шкулти айӑплава пурнӑҫлакан управлени хӳттипе йӗркеленӗ пӗрремӗш класс. Ачасем ҫак тытӑм ӗҫӗпе паллашӗҫ. Йӗрке хуралҫисем шкулта уроксемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Вӗренекенсенчен хӑшӗ-пӗри халех ҫул-йӗрне палӑртнӑ ӗнтӗ, ҫар ҫулне суйласа илнӗ. Ыттисем урӑх професси суйласа илсен те йӗркене пӑхӑнни, саккунсене пӗлни кирлӗ пулатех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. Хӗллехи тапхӑрта чылайӑшӗ йӗлтӗр сырса вӑхӑта усӑллӑ ирттерме кӑмӑллать. Хӑш-пӗр спортсмен вара ҫак спорт тӗсӗпе ҫеҫ ҫырлахмасть. Хӑвӑрт чупасси, ун хыҫҫӑн вара хӗллехи велосипедпа ярӑнасси тата йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ. Хӗллехи триатлон ҫак виҫӗ спорт ӑмӑртӑвне пӗрлештерсе тӗрлӗ енлӗн ӑсталӑха туптама май парать. Ку енӗпе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче палӑртнӑ спортсменсемпе эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Даниил Егоров мӗн ачаран спортпа туслӑ. Йӗлтӗрпе чупма шкулта вӗреннӗ чухнех кӑмӑлланӑ. Красноармейски районӗнчи Чатукасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер ача чухне спорт ӑсталӑхне туптама майсем сахалрах пулнӑ тет ҫамрӑк каччӑ. Анчах та унӑн чунӗнче ҫутӑ ӗмӗт упраннӑ. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫне пушар хуралӗпе ҫыхӑнтарса ҫулӑмпа кӗрешекен пуласшӑн пулнӑ. Вӗсем вара спортпа туслӑ, хастар та вӑр-вар, чӑтӑмлӑ ҫынсем. Ҫак ӗмӗтех малалла утма пулӑшнӑ та палӑртать тӗнче шайӗнче палӑрма пултарнӑ ҫамрӑк. Эп февральте чемпионат мира хутшӑнтӑм. Унта виҫҫӗмӗш место йышӑнса тухрӑм. Мана пулӑшса пынӑ ман ҫемье, ман тренерсем. Пьедесталтан ансассӑнах эп мами патне звонить турӑм. Триатлон енӗпе 22-мӗш тӗнче чемпионачӗ Италире иртнӗ. Чӑваш Енрен унта виҫӗ спортсмен хутшӑннӑ. Даниил ҫамрӑксем хушшинче ӑмӑртнӑ. Халӗ вӑл хӑй ӗмӗтӗнчи профессие алла илет, колледжра вӗренет. Кунта вӗренме кӗрсен триатлонпа туслашма май тупнӑ та вӑл. Пӗр колледжра ӑс пӑхакан Егор Селиванов та чемпионатра вӑй виҫнӗ. Триатлон спорт тӗсӗ чӑтӑмлӑхпа хӑвӑртлӑха туптама пулӑшать тет вӑл. Анчах та кам мала тухассине нихӑҫан та пӗлейместӗн-мӗн. Вӑйпа чӑтӑмлӑх ҫеҫ мар, чун хавалӗ те пӗлтерӗшлӗ. Италинче иртекен соревнованире хутшӑнтӑмӑр. Унта пиллӗкмӗш место йышӑнтӑм. Виҫҫӗмӗш тухма, ну, призовой тухма мана пӑртак ҫитеймерӗ призовой тухма. Унта пӗр чупса килнӗ хыҫҫӑн ман урасем ывӑнчӗҫ те велосипедпа лайӑх ярӑнаймарӑм. Тепӗр соревновани этап Кубка России пулать Татарстанра. Ҫак ӑмӑртурах тепӗр чӑваш спортсменӗ те палӑрнӑ Светлана Соколова хӗрарӑмсем хушшинче ылтӑн илнӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмӗҫ ҫамрӑксем. Малалла та триатлон спорт тӗсӗнче хӑйсен ячӗсем палӑрасса ӗненеҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме кулленех ӑсталӑхне туптама хатӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Редков. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа ӑмӑрту иртрӗ. Старта сывлӑх енчен хавшакраххисем тӑчӗҫ. Вӗсем хӑйсем хушшинче Раҫҫей шайӗнче кам тупӑшассине палӑртрӗҫ. Анна Рыбалкина тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва 5 ҫул хутшӑнать. Халӗ ун Раҫҫейре те хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме шанӑҫ пур. Вӑл паян тетре ывӑтса пӗрремӗш тухрӗ. Анна пӗр спорт тӗсне ҫеҫ суйламан. Чупас енӗпе те ҫитӗнӳсем пур ун. Спортпа эпӗ 5-мӗш класранах туслӑ. Манӑн ҫӳллӗ результат вӑл 1500 метров. Эпӗ ӑна 6 минут хушшинче чупса тухнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисем 10 ҫул ытла ӗнтӗ чупмалли ярӑм ҫине тӑраҫҫӗ. Сусӑррисем хушшинче ҫулталӑкне 2 хутчен вӑйлӑраххисене палӑртаҫҫӗ. 60 метр, 200 метр чупасси, йӗтре ывӑтасси. Тупӑшу ҫак спорт тӗсӗсене пӗрлештерет. Инвалидсем хушшинче пирӗн кам алӑ-ури ҫук спортсменсем тата куҫ курман спортсменсем участвовать. Ку соревновани пирӗн кашни ҫул иртсе пырать. Эпир ку соревновани хыҫҫӑн самый вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарса Раҫҫей соревнованине хутшӑнма каятпӑр. Ну, Раҫҫей соревнованинче кам лайӑх выступать тунисене вара пирӗн спортсменсем стипенди илеҫҫӗ унта, хӑйсем вӗренме кӗнӗшне пулӑшаҫҫӗ. Кунта пухӑннисенчен хӑшӗсем кӑмӑла ҫӗклеме ҫеҫ спортпа туслашаҫҫӗ пулсан, теприсем пысӑк ҫитӗнӳпе те палӑраҫҫӗ. Олимп вӑййисенче малти вырӑнсене йышӑннӑ Елена Ивановӑпа Анна Сорокинӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем шӑпах ҫак ӑмӑртуран пуҫланнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.